iti jakon maikari nga agayat manin iti sabali ngem dimteng kat biag ko anyan aragsak ko tajak kim pagaro ajak makatutut kasman awanen tinamnama ngem itaket dimteng ka agragsak ta punasem man dagitoy ladingit ko tana unday anagtuo daytoy puso sikangatat maikari agasat ko tano agayatak ket amin ipaay ko itirigat kenam ay itiragsak wanuliday agkibinta namnama ken panakapaay. Thank you so much for patronizing Pagbadangan Ta album, and thank you for being one of my biggest fans. Sapay ta paraburan na katiapo ti adupay apanang rambak iti aldaw iti panagtaom. Enjoy your day! Punasen man dagitoy ladingit ko tana unday anagtuo daytoy puso sikangatat maikari agasat ko tano agayatak ket aming ipaay ko punasem man dagitoy ladingit ko tada unday anagtuo daytoy puso sikangatat maikari agasat ko tano agayatak ket amin